알아서 나 아, 나 갑자기 뭐가 소리를 못해 나는 걔는 무슨 나빠서 우리 세배 때문에 라마 주배고 다나 지켜보 계신이 나빠당 난 다나 신기 시작하기에 로미와 나빠당 되네 미세도 중견가가 주만 나빠 당 되네지 점리션로 Więc chciałbym pozdrowić Kyabdzie Bokara Rinpoche i Khenpo Rodradeniyo Rinpoche i wszystkich Khenpo i Geshe i wszystkich nauczycieli, wszystkich mnichów z Siedr, a w szczególności mniszki studiujące w Siedrach oraz wszystkich świeckich, którzy wszystkich uczniów z całego świata, którzy oglądają webcast. 손이 여서 기회에서 다음에 오서게 선배뱀으로 세계로 고금제 유튜버라 예술 분기 주거신도 쓰버서 나랑요 아껴도 제시하게서 셔비 배모지 제人감사함을 미르다면서 의미를 요로를 좀 대신 그제 되거든 용진라마 개발하지라는데 시작 하나기로 연구를 연습해서 되잖아 개대 막군이 있는데 그 유를 뭐절로 장자로 반대도 지상을 군소라마 가마 봐 기으로 군이 전에 시집에 이담내 좀 맞출래 군지 적으로 시험 배제 점에 벤저지 그벤데 전에도 지경어랑 시제 전에 남자도 이제 손으로 건드리는 닝바다 주저라는 거 미유도 제셔로 차자로 반대자라 말은 뭐지 나기 저로 배매 된줄라 그린 집에 관해서 우선도 영어로 자도 나서 yeah. 음. 다 된대. 가상 음악이 가수래다. 가상 음악 산다. 다 가상다. 가니면 이니가 정리 안다 샤이고. 뭐 쉬어 봐. 안디 가상 맛이 내 뒤주지 다 맞죠. 딱 가상 바지 튜니버디 추튜니버디 다리 단 나와지기나 추튜니버 정신의 차이 있어. 나랑게 디 추주를 다 맞죠. 제마 시기 디스 깔래를 카딩을 차르샤 디 Więc 컨디르지나 przez ostatnich kilka dni mówiłem o wegetarianizmie i gdy spojrzałem na czas, wczoraj, wczoraj chyba ta druga sesja była chyba najdłuższa do tej pory. Po prostu nie patrzyłem nie napatrzyłem na zegarek. Więc pewnie trochę ją przedłużyłem. Spojrzałem później na zegar i, i byłem też trochę zmęczony pod koniec, więc no, ale po prostu tak się zapędziłem, że nie patrzyłam na zegarek wczoraj. Ale tak czy inaczej nie skończyłem tego tematu, nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem powiedzieć, więc dzisiaj dokończę. Ale najpierw
Ale najpierw chciałbym wrócić do autobiograficznych wersów Dobre czyny, do tej strofy 9, którą zaczęliśmy omawiać poprzednio. 네. 어디시야? Więc tutaj wracamy do tych slajdów, które pokazują strukturę tekstu. 그래. 사회 전생이 왜 나네? 사회 전생이 버디 기부숨게 남 통념수 더 주셔야 돼 임bre. 대래야 저 나세 전생 숨도와. 기부 친진 총송 그거는 나세 전생 Więc jak już wcześniej mówiłem, długa, główna część autobiograficznych wersów, strof, Dobre czyny, jest podzielona na praktykę 3 rodzajów istot, pośród tych 3 ta praktyka podzielona jest na praktykę dla dla podstawowych, dla najmniej utalentowanych ludzi, dla bardziej utalentowanych i najbardziej utalentowanych i pośród mówiliśmy pośród nich mówiliśmy o tej drugiej, o praktykujących wielki pojazd i pierwsza z tych części jakby mówi o budzeniu bodhicitty. To jest strofa 9, którą już czytaliśmy. Wszystkie istoty co do jednej nie różnią się niczym od moich rodziców. Nie ma sensu w dzieleniu ich na przyjaciół i wrogów. Cierpiących nieznośny ból darzyłem czystą miłością, dumając, kiedy zdołam przynieść im prawdziwe przebudzenie. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc chciałbym dopowiedzieć coś na temat tej strofy. Mówiłem wcześniej o tym, co Michio Dorje mówił na ten temat w swoich autobiografiach i komentarzach. Generalnie jakby nasz świat dzieli się na nas, na innych i na naszych przyjaciół, na naszych wrogów i przyjaciół. Czyli tak się dzieje jakby dla nas wszystkich. Również my jako buddyści mamy taką tendencję, aby tak dzielić ludzi. Szczególnie więc kiedy nasza strona traci, to zaczynamy się martwić. Kiedy ludzie z nami związani coś tracą, zaczynamy się martwić, czujemy się źle, a i podobnie, kiedy strona innych, czy też naszych wrogów, czy naszych nieprzyjaciół, strona, która się z nami nie zgadza, zaczyna rozkwitać, to podobnie zaczynamy się martwić i czuć się źle. Nie możemy tego znieść. Ale z punktu widzenia Mahayany tak nie powinno być. Wygląda na to, że czujemy miłość i przywiązanie, czy też życzliwość wobec ludzi, których lubimy, którzy są z nami związani,
Natomiast robimy wszystko, aby nasi przeciwnicy, czy też nasi nieprzyjaciele tracili i robimy wszystko, aby ich zranić. Robimy wszystko, aby im w jakiś sposób zaszkodzić. Tak nie powinno być. Myślimy sobie, jak to jest? To są tacy źli ludzie, a tak dobrze im się wiedzie i jakoś tak źle się z tym czujemy, prawda? Tak nie może być. Tak nie może, myślimy sobie, tak nie może być. No jak to? No przecież my jesteśmy tacy dobrzy, oni są tacy źli, nam się źle wiedzie, a im się dobrze wiedzie. No i jesteśmy źli z tego powodu. Więc tutaj natomiast ta strofa mówi o tym, że powinniśmy czuć miłość i współczucie dla wszystkich istot, bez wyjątku, że wszystkie istoty bez wyjątku są naszymi rodzicami. A w gruncie rzeczy, kiedy mamy nie jesteśmy w stanie nawet powiedzieć coś miłego na temat naszych nieprzyjaciół, prawda? Nawet nie możemy się jakby zdobyć na jakieś dobre słowo wobec nich. Staramy się robić wszystko, aby im zaszkodzić. Opowiadamy jakieś złe rzeczy na ich temat. Krytykujemy ich i tak dalej. Czy kogoś takiego możemy nazwać praktykującym Mahayany? Niestety nie. Mahayany niestety. Czy w ogóle możemy powiedzieć, że to jest praktykujący dharmę, że to jest buddysta praktykujący dharmę? To trzeba by się nad tym zastanowić. Powinniśmy dobrze to przemyśleć. Bardzo często, aby sobie dogodzić, musimy zaszkodzić komuś innemu. Ale to tak nie może wyglądać. Że jeżeli chcemy praktykować dharmę, jeżeli chcemy praktykować dharmę Mahayany, to musimy zmienić nasz sposób myślenia, musimy zmienić nasze całe nastawienie, zmienić nasze intencje wobec innych ludzi. Teoretycznie mówimy, że jesteśmy praktykującymi dharmę, praktykującymi Mahajanę, ale w rzeczywistości nasze intencje i czyny jakby nie pasują do siebie. Nasza motywacja świadczy o tym, jak myślimy o świecie i o innych. Ale nasza motywacja, nasze intencje nie są jasne dla innych ludzi. Tylko my znamy je bardzo dobrze. Tylko my możemy je ocenić. Dlatego my sami musimy przed sobą to przemyśleć, jakby odpowiedzieć sobie na to, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy robić, jak powinniśmy myśleć, jak nie powinniśmy myśleć i tak dalej. Tak robił to Micio Dorje. On nie mówił, to nie było tak, że on tylko o tym mówił, że robił coś na pokaz. On naprawdę z głębi serca myślał o wszystkich istotach jak o swoich rodzicach. Kiedy widział kogoś, kto cierpi, kto wił się z bólu, albo kto tworzył jakąś przyczynę przyszłego cierpienia, kiedy o tym usłyszał, to jakby wyraźnie było widać, że on nie może tego znieść, że go to bardzo dotyka. Szczególnie kiedy słyszał jakieś wieści o ludziach, których dotknęła jakaś choroba, albo którym zniszczono dobytek, albo
albo gdzie o ludziach, którzy cierpieli głód, albo którzy cierpieli w jakimś konflikcie zbrojnym, lub też słyszał o jakichś konfliktach pomiędzy nauczycielami i uczniami, albo pomiędzy panami i sługami, to bardzo martwił się o tych ludzi, bardzo cierpiał z tego powodu, że tak się dzieje. Zawsze pytał, zawsze mówił, co mogę zrobić, jak mogę im pomóc. Również kiedy słyszał o na przykład mnichach, którzy łamali swoje ślubowania, albo mistrzach, którzy byli skorumpowani, to też martwił się i zastanawiał, co najlepszego można w tej sytuacji zrobić. Za czasów Misio Dorje w Tybecie było wielu różnych panów, wielu różnych liderów. Każdy region miał jakiegoś swojego króla, tak? To były takie jakiegoś władcę. Również wielu lamów zachowywało się jak władcy, mieli duże wpływy w swoim regionie. Więc ci władcy i ci guru często mieli złe intencje i źle się zachowywali, źle działali. Więc kiedy Misio Dorje o tym słyszał, to mówił, ci ludzie powinni chronić ludzi. Oni mają władzę, aby chronić bardzo wiele osób, aby ochronić. I to jest to, czym powinni się zająć. Powinni być źródłem schronienia dla wielu istot, dla wielu ludzi. Ale myślą i działają tak, ale jakby zapominają, w ogóle nie myślą o pomaganiu innym. Działają tak, jakby w ogóle nie dbali, do którego niższego świata spadną po śmierci. Więc Misio Dorje mówił wiele tego rodzaju rzeczy, które jakby naprawdę pokazywały, jak bardzo Misio Dorje się martwił o tych ludzi. Martwił się, że zasiewają nasiona wielkiego cierpienia. W tamtym czasie było tak wiele władców, że nawet ciężko było zgadnąć, jakby powiedzieć, z którym powinniśmy się związać, żeby nam się dobrze żeby nam się wiodło, któremu powinniśmy schlebiać. Bo wielu ludzi jakby cierpiało z tego powodu, albo przychodziło do Misio Dorje i pytało go, proszę zrób i powiedz mi, z którym królem powinienem się związać, żeby mi się najlepiej żyło. A Misio Dorje na to odpowiadał i mówił im, ty sobie nawet nie wyobrażasz, jak takimi intencjami, takimi pytaniami, jak bardzo jakby zepsułeś swoje plany na przyszłość, jak bardzo zepsujesz swoją przyszłość, tego martwienie się tym, jak bardzo trzeba schlebiać któremu władcy. Jest przyczyną wielkiego cierpienia i bólu. Więc nie wiem, jest taka historia, nie pamiętam, o kurczaku. Małym kurczaku był kurczak, który spadł na ziemię, czy ptak, który spadł na ziemię.
남, 마, 팀 줘야 돼. 딱 간다지. 가시 수수 최시 첨부 쭉송한테 하마고체. 최시 춘춘질이야. 된다 Więc ten, 춘춘질이야. ten ptak, więc ten ptak spadł na ziemię tylko na jedną nogę. I ktoś się spytał, dlaczego ten ptak spadł tylko na jedną nogę, a druga osoba odpowiedziała, gdyby spadł na dwie nogi, to by się ziemia rozpadła, boi się, że ziemia się rozpadnie pomiędzy nimi. Więc to jest takie jakby porównanie, że martwimy się na zapas, mamy jakieś takie wielkie zmartwienia, które są kompletnie niepotrzebne, które martwimy się o coś, co się i tak nigdy nie stanie i jakby nie ma sensu się o to zamartwiać. Że powinniśmy, i tutaj jakby pasuje to do tej historii z Michio-Dorje, kiedy Michio-Dorje mówił, że lepiej nie martwić się o to, lepiej martwić się o to, jak osiągnąć wyzwolenie. Również ludzie pytali Michio-Dorje, co powinienem zrobić, aby pomóc komuś, kto odszedł, kto jakiś bliski zmarł i co powinienem zrobić, aby pomóc tej bliskiej osobie po śmierci. Na co Michio-Dorje odpowiadał, jeżeli masz tyle miłości i współczucia dla tej zmarłej osoby, ale czy wszystkie istoty nie są naszymi rodzicami? On jakby zawsze przypominał sobie i wszystkim, że wszystkie istoty są naszymi rodzicami. Cały czas napominał ludzi o tym, cały czas o tym przypominał. On naprawdę zawsze, on nie działał tak jak my, on naprawdę cały czas myślał o tym, jak pomagać innym istotom, jak o nie dbać. Nie, nie, nie rozróżniał, nie dzielił ludzi na tych, którzy byli pomocni mu, którzy mu mogli zaszkodzić. Jakby on jakby wszystkich uważał, że wszyscy są po jego stronie, tak? Że wszyscy należą do jego kręgu, do jego grona, do grona jego przyjaciół. Nigdy nie zastanawiał się, czy ta osoba jest jego przyjacielem, czy wrogiem, albo czy może się okazać bardziej pomocna, czy bardziej mu zaszkodzić w przyszłości. Nigdy nie dzielił ludzi w ten sposób. Podobnie wszystko jedno, czy miał do czynienia z jakimś władcą, guru, czy zwykłą osobą. Nie dyskryminował nikogo, nie myślał o tym, że ta osoba powinna wygrać, a ta osoba powinna przegrać. On zawsze rozmawiał ze wszystkimi bez przywiązania i bez awersji. Wszystko jedno, czy ktoś był mu bliższy, czy dalszy. Po prostu pomagał im jak mógł. A ci ludzie później byli gotowi służyć mu przez wiele lat. Również też, jeżeli ktoś zrobił jakiś błąd, zrobił coś złego, on nigdy nie krytykował ich za to. Nie rugał za to, że zrobili jakiś błąd albo że nie dokończyli jakiegoś dzieła, jakiegoś projektu, że czasami niektórzy ludzie są i trudno im
trudno im jakby służyć, tak? Jakby dasz im za gorącą herbatę albo za zimną herbatę, to cię zrugają. Ale Micio Dorji nie był taki, nigdy nikogo nie krytykował. Wszyscy jego służący, wszyscy pracownicy Wielkiego Obozu czasami wywiązywali się ze swoich obowiązków, czasami nie. Ale on ich nigdy nie krytykował za to. Nie krzyczał, nie. Również ludzie robią różne błędy podczas pracy, prawda? Nie wychodzi im coś tak, jak powinno. Nigdy nie. Zawsze zwracał się do nich w taki pełny cierpliwości, miłości sposób. Nigdy nie poniżał ich w obecności innych ludzi i tak dalej. Dlatego wiele osób służyło Micio Dorji przez wiele osób, przez wiele lat. Po prostu czuli się z nim dobrze, bezpiecznie i wielu również asystentów Micio Dorji miało bardzo mało przywiązania i awersji, byli bardzo zręczni, byli bardzo oddani swojej pracy i bardzo altruistyczni. Wielu z nich było bardzo pilnych w pracy, no, ponieważ Micio Dorji był dobrą osobą i bardzo cierpliwą, to jakby wpływało bardzo dobrze na jego otoczenie. Kiedy Micio Dorji po raz pierwszy otrzymał ślubowania bodhisattwy od Sanjie Niempy, Sanjie Niempa Rinpoche powiedział mu, że mam wrażenie, że przez wiele poprzednich żyć twoja bodhicitta nigdy nie osłabła. Widzę oznaki tego, że tak właśnie jest. Micio Dorji miał jakby takie głębokie w sobie takie ślady poprzedniego rozwijania bodhicitty w poprzednich życiach. Mówi się, że Micio Dorji był bardzo bezpośredni, kiedy z kimś rozmawiał. Więc jakby od razu mówił, co miał na myśli, od razu on nie myślał o tym, że ja jestem karmapą, więc powinienem uważać na to, co mówię. Nie, po prostu mówił wszystko wprost. Podobnie Sanjie Niempa Rinpoche tuż przed śmiercią powiedział, lepiej będzie, jak ja teraz odejdę. Lepiej będzie, jeżeli teraz umrę. Lepiej odejdę, zanim wy wszyscy zaczniecie mi się kłaniać. Wy wszyscy tylko, więc podobnie było z Micio Dorji. Podobnie więc kiedy Micio Dorji udzielał jakby ślubowań, czy to ślubowań bodhicitty, czy ślubowań Vinaya, czy dawał jakieś przekazy dharmy, abhiszeki, wyjaśnienia i tak dalej. Zawsze robił to
zawsze myślał o tym, że dzięki temu tworzy związek z innymi istotami, z innymi ludźmi i robił to z dużym skupieniem i z bardzo czystą intencją. Przygotowywał się też do tego bardzo dobrze. Tak o tym myślał. On widział, że wielu ludzi jakby pokłada w nim wielkie nadzieje. Szczególnie kiedy widział, że jakieś nauki jakby zanikają, kiedy słabną, to zastanawiał się nad tym, jak może temu pomóc, jak może temu zapobiec, co może zrobić. W zasadzie nigdy nie miał żadnych takich egoistycznych myśli, egoistycznych intencji. Odkąd był bardzo mały, mówił, mam teraz tytuł Karmapy, więc nie mam żadnej nadziei, że będę jakimś wpływowym lamą z tego powodu. Ale z drugiej strony, skoro tak się już stało, wielu ludzi pokłada we mnie wielkie nadzieje i zależy ode mnie i ma dużą wiarę we mnie. Więc kiedy to widzę, nie mogę ich zawieść. Aby im pomóc, aby ujarzmić ich umysły, nie wystarczy, że nauczę się jednego, czy takiego, czy innego tekstu, albo że nauczę się takiej czy innej praktyki i będę umiał ją wyjaśnić. To ciągle za mało. Za mało zrobię, będę medytował przez kilka miesięcy albo przez kilka lat, nawet w odosobnieniu, ale to ciągle będzie za mało. Czujących istot jest niezliczenie wiele i różnych splamień jest niezliczenie wiele, więc to ciągle jest za mało, żeby im pomóc, żeby je wyzwolić. Dlatego Michio Dorje zawsze w dużym skupieniu udzielał wszystkich abiszek, wszystkich transmisji, wszystkich przekazów, wszystkich nauk i narażał się na wielki trud, jakby podejmował wielki trud dla dharmy, aby utrzymywać prawdziwą dharmę, przekazywać prawdziwą dharmę wszystkim wokół. Więc podążał za radą swoich guru i nauczycieli i też czytał wszystkie teksty, jakie uważał, że mogłyby mu pomóc. Słuchał i kontemplował słowa dharmy. Wszystko jedno, czy był w jakimś dużym zgrupowisku ludzi, czy był w odosobnieniu, cały czas słuchał, kontemplował i studiował teksty dharmy. Kiedy coś zrozumiał, to był bardzo szczęśliwy z tego powodu. Tak jakby znalazł jakiś wielki skarb, jakby coś wspaniałego udało mu się zrobić, bo zrozumiał jakiś aspekt. Podobnie, kiedy nie mógł czegoś zrozumieć, kiedy ciągle miał jakieś wątpliwości co do tego, co czytał, to jakby martwił się, że jest niegodny, że jest jakiś upośledzony, nie rozumie dharmy, to bardzo źle wpływało też na jego zdrowie, bo on nie jadł, nie spał, albo płakał po cichu. Więc przeszkadzało mu to bardzo. Więc zależało mu bardzo na tym, aby zrozumieć wszystkie słowa dharmy, aby zrozumieć całą dharmę, jaka jest i jaka może przynieść pożytek jemu i innym. Czyli dzięki jakby treningowi w przeszłych odrodzeniach
i dzięki błogosławieństwu guru i trzech klejnotów był naprawdę zdolny, miał naprawdę takie dużą ciekawość darmy i dużą zdolność studiowania darmy i rozumienia jej. Wiele ludzi jakby którzy przebywali wokół Karmapy, krytykowało go za to, że na przykład Karmapa udawał się do Utsang, wolał mieszkać w Utsangu, gdzie było mało klasztorów kadziu, mało ludzi i mało ludzi praktykowało darmę kadziu. I ci ludzie mówili, że Karmapa tylko czyta teksty i robi jakieś notatki i coś tam edytuje, a my tutaj nie dostajemy żadnych datków, jest nam bardzo trudno. Czy nie lepiej by było, gdyby przeniósł się do Kamu i robił to w Kamie, gdzie otrzymywalibyśmy dużo więcej datków i gdzie mielibyśmy w brud jedzenia, picia i wszystkiego, czego potrzebujemy? Uważali, że Karmapa dziwnie się zachowuje. Nie, mówili, to jest jakieś głupie, no dlaczego on tego tak robi? Więc ludzie krytykowali go w ten sposób. Szczególnie wielu uczniów jakby lubiło takie różne materialne dobra i nie chcieli przebywać, nie chcieli zostać w Utsangu razem z Karmapą. Wielu z nich jakby uciekło z powrotem do Kamu. Wielu z nich mówiło Karmapie, ja pojadę odwiedzić rodziców tylko na kilka dni. Nigdy nie wracali. Bo oni myśleli, tutaj nie ma sensu tutaj przebywać. Przecież tutaj nie ma żadnych wiernych, nikt nam nie daje żadnych datków. Co za głupota siedzieć tutaj. Oczywiście Micio Dorje nigdy ich nie krytykował za to, wręcz przeciwnie, jakby dawał im tyle pieniędzy i wsparcia, ile mógł. To było dość jakby smutne, prawda? Student opuszcza guru, ucieka od niego. Ale to jak Micio Dorje studiował teksty, 미 강망 사설 장가 폐네 진짜기 투제 장가 젠 휴대나 따당가라서 강가라 하면도 거사 세상 디균세된 미규도 제반 남다 대담낭 바텔라 ale z drugiej strony teraz jak czytamy teksty, które napisał Micio Dorje, to jest wiele tekstów, które naprawdę otwierają nam oczy na to, jak na prawdziwą darmę i więc gdyby on przebywał w miejscach, w którym ludzie cały czas by do niego przychodzili na audiencje, składali różne dary i tak dalej, gdyby przebywał w miejscach, gdzie cały czas musiałby się przypochlebiać ludziom i tak dalej, to nie mielibyśmy teraz tych tylu tekstów. On mógł je napisać, on musiał je pisać w miejscu, w którym miał do tego warunki. Gyaltsen Rinpoche powiedział mi coś takiego, wydaje mi się, że to jest bardzo prawdziwe. To bardzo dobrze, że Micio Dorje tak się zachowywał, bardzo dobrze. Ludzie tego nie doceniają, ludzie teraz tego nie doceniają, czytają te wszystkie teksty. W dzisiejszych czasach, gdyby Micio Dorje żył dzisiaj, to też byśmy mu tak mówili, tak nie powinieneś tak robić, powinieneś dbać o swoją szkołę, dbać o swój lawrank, robić takie czy inne, robić to czy tamto, a nie tylko siedzieć i studiować.
i pisać, czytać i pisać. Więc ludzie byli wokół niego i naprawdę mieli, co było dużym jakby takim znaką oddania. I oczywiście Micio Dorje mógłby mieć dużo więcej datków, dużo więcej uczniów, nawet w Utsangu mógłby mieć wiele uczniów, ale on po prostu o to nie dbał, on tego nie potrzebował i tego nie chciał. Nie był tym w ogóle zainteresowany. Po prostu tego rodzaju to nie jest tak, że on nie mógł, nie potrafił gromadzić uczniów wokół siebie, albo zatrzymać ich przy sobie, albo że gdyby tylko pomyślał o tym, gdyby tylko spróbował, to oczywiście mógłby mieć dużo więcej uczniów w każdym rejonie Tybetu i dużo więcej wsparcia otrzymywać od wszystkich wokół, ale po prostu nie był tym zainteresowany. Później jakby z czasem stał się bardzo wpływowym nauczycielem, tak? Wszyscy go szanowali, więc naprawdę bez trudu mógłby jakby gromadzić więcej uczniów i więcej wiernych wokół siebie. Wielu ludzi jakby bardzo było przywiązanych do Karmapa przebywał wtedy w Utsangu i w Utsangu jakby władał pewien władca, pewien król, więc ludzie mówili, i gdybyś był w Kamie, to nie musiałbyś się nikomu kłaniać, tam żadnemu królowi nie będziesz musiał się kłaniać, ani zwracać na niego uwagę. Więc ludzie robili tego rodzaju uwagi Karmapie. Będziesz, kiedy nie musisz się nikomu kłaniać, to możesz robić na co masz ochotę. Kiedy masz taki wpływ, to nawet jeżeli ktoś zrobi coś za twoimi plecami, możesz go możesz go ukarać i nawet ukarać śmiercią. A potem możesz powiedzieć, o ja nie miałem z tym nic wspólnego. Jakby kłamać w żywe oczy. Tak? Kiedy ma się tego rodzaju wpływy, kiedy nie ma się nikogo nad sobą, to człowiek czuje się taki bezkarny i robi co chce. Więc tego rodzaju ludzie, byli też tego rodzaju lamowie, którzy wprowadzali nauki jakby tak siłą, więc Micio Dorje jakby uważał, że tego rodzaju działanie byłoby niezgodne z darmą, że byłoby po prostu, że to by była praca taka budząca obrzydzenie, brzydziłby się tego rodzaju działaniem. Więc jakby specjalnie nie chciał jechać tam, gdzie miałby duże wpływy, nie chciał jechać tam, gdzie miałby pod dostatkiem jedzenia, wsparcia i tak dalej. Po prostu robił to z pełną świadomością. Po prostu nie chciał kontrolować innych ludzi, nie chciał mieć takiego wpływu na innych. Bez względu na to, czego się podejmował, nigdy nie robił tego z takich egoistycznych intencji albo powodowany 8 samselcznymi troskami. Zawsze przyświecały mu czyste intencje. Czasami mówił nawet mówił tak jak Gampopa powiedział,
nie, czasami mówił Micia Dorje coś takiego, tak jak Gampopa, podjąłem się wielkiego wysiłku, więc dobrze jest, abyście pokładali jakieś nadzieje we mnie i wierzyły we mnie. Módlcie się do mnie, a ja was nie oszukam, ja was nie zawiodę. Micia Dorje często powtarzał to swoim uczniom i ludzie w ten sposób rozwijali wielką wiarę i taką jakby to rozwiewało ich wszelkie lęki i wszelkie zmartwienia. Micia Dorje często mówił, ja już podjąłem się tego całego trudu. Teraz wystarczy, że wy będziecie się do mnie modlić i ja wam pomogę. Tak jakby podjął się tego trudu za siebie i za innych, tak? Waszym zadaniem jest tylko rozwijać wiarę we mnie, modlić się do mnie jeżeli będziecie to robić bez żadnej wątpliwości, z dużą wiarą i z dużym oddaniem, jeżeli będziecie podążać za moim przykładem, to nic wam się nie stanie. To nie zawiodę was i będę was prowadził w tym życiu i przyszłym. Więc ludzie słysząc to, czuli się bardzo dobrze, czuli się jakby to wyglądało tak, oczywiście, że żadna zwyczajna istota by czegoś takiego nie powiedziała, tak? Jakby Micia Dorje zachowywał się ewidentnie jak emanacja Buddy czy Bodhisattwy. Nikt ogólnie by nie powiedział, że ja jestem Buddą. Jakby teoretycznie nie jest to dobrze mówić, ja jestem emanacją Buddy czy Bodhisattwy i tak dalej, ale były takie sytuacje, kiedy Micia Dorje robił to dla pożytku innych istot, by uwolnić ich od lęku. Wcześniej mówiłem wam o Lorpe Dorje, Deshin Shekpie, o 4. i 5. Karmapa. Był taki uczeń Karmapy Deshin Shekpa. Deshin Shekpa opisał to w swojej autobiografii. Ten uczeń przyszedł do niego i Więc wcześniej, kiedy opowiadałem o Deshin Shekpie, to jakby zapomniałem o wielu rzeczach powiedzieć. Więc był pewien uczeń, który przyszedł do Deshin Shekpy i rozmawiał z nim. I w pewnym momencie ktoś przyszedł podać im herbatę. Aha. Był taki uczeń, który spisywał autobiografię Deshin Shekpy i Deshin Shekpa mówił o tego rodzaju, mówił mu, że on tak naprawdę wcale nie czuje się emanacją żadnego Buddy ani Bodhisattwy, ale kiedy przychodził asystent podać herbatę, to Karmapa nagle milknął. I wracał do tego tematu dopiero jak tamta osoba wyszła i później odbywało się to tak, dlaczego, że po prostu wiedział, że gdyby pewni ludzie, asystenci to usłyszeli, że on tak naprawdę wcale nie czuje się Buddą ani Bodhisattwą, to straciliby wszelką wiarę, nadzieję i tak dalej, więc byli uczniowie, którym można było powiedzieć jedno, a byli uczniowie, którym trzeba było powiedzieć drugie.
Ciężko jest tu powiedzieć, tak, że jeżeli czasami kiedy ludzie mnie pytają, jak powiem, że wiem coś i wiem wszystko, to będzie brzmiało, jakbym był kimś bardzo dumnym i aroganckim. Jak powiem, że nie wiem, to ludzie stracą zaufanie do mnie i pomyślą sobie, on nie wie, to więc po co mamy z nim rozmawiać i tak dalej. Więc bardzo ciężko jest tutaj czasami znaleźć jakby najlepszy sposób określania siebie. Więc to na tyle. Teraz przerwa, po przerwie wrócimy do tematu niejedzenia mięsa. 다 공도 다 남달 리제베 나랑로네 다 리제 구바디 말베 다 삼바 전주적 투게주 다디 쉬스므레 다 삼바 전주적 투게주 데레 최세 아니 가수다지 샤이고르디 쉬비힘브레 다지단기 가수지 카상 이제 마르세 고리아 셰베 거리아 Więc mówiliśmy o 9. strofie dobrych czynów, o strofie, w której rozbudza się bodhicitta. Więc dla mnie ten temat rozwijania bodhicitty łączy się z tematem niejedzenia mięsa. Dlatego chciałbym ten temat kontynuować. Wczoraj nie miałem zbyt wiele, jakby skończył nam się czas, nie byłem w stanie dokończyć przedstawiania tych różnych danych dotyczących szkodliwości jedzenia mięsa, jak jedzenie mięsa szkodzi naszemu środowisku, hodowla zwierząt i połów ryb szkodzi naszemu środowisku. Więc wczoraj mówiliśmy dużo o hodowli zwierząt i jej szkodliwości. Szczególnie hodowla bydła, jak bardzo szkodzi środowisku. Szczególnie na wykorzystanie zasobów wody i ziemi. I dzisiaj chciałbym też jakby podkreślić jakby znaczenie połowu ryb w oceanach, jak bardzo jest ono nadużywane i szkodliwe. Co roku wyławia się od 9 do 100 milionów ton ryb. Jedna tona to jest jakieś 1000 kilo. Więc to najprawdopodobniej 90 do 100 milionów ton ryb to oczywiście nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile to jest ryb. Tak w przybliżeniu mówiąc, to jest najprawdopodobniej coś takiego jak 2,7 tryliona istot. Więc to jest bardzo ważne, by zrozumieć, ile istot jest wyławianych z oceanów w ten sposób. W kędziurze i tędziurze mówimy o 60 różnych rodzajach Mówimy o różnych jakby wielkich liczbach. W Indiach używa się taki laks, takiego. Niektórzy ludzie różnie jakby używają tych słów bilion, trylion i tak dalej. Więc najpierw mamy 100 000, potem mamy milion, potem mamy bilion i trylion. Więc jeżeli mamy 10 bilionów,
Jeżeli mamy 1000 bilionów, to jest trylion. Więc jakby Rinpoche, jakby jego świadomość wyjaśnia mnichom, mniszkom, jakby jak te liczby działają, żeby sobie lepiej wyobrazić. Więc 2,7 tryliona istot wyławia się z mórz i oceanów co roku. Po tybetańsku to jakieś jest bardzo skomplikowane słowo i liczba. Więc to jest jakby wielkie 7 wielkich boom i tak dalej. Nie, po tybetańsku to trudno nawet wyrazić. To jest po prostu olbrzymia liczba istot wyławiana co roku z oceanów. Wyławiamy ich tak wiele, że wielu naukowców obawia się, że do 2048 roku nie będzie już w ogóle ryb w oceanach. Nie będzie już czego wyławiać. Poza tym na każde kilo ryb przypada 5 kilo różnych innych istot, które są wyławiane razem z tymi rybami. I najczęściej są one giną jakby przy okazji. Więc wygląda na to, że jakieś 40% istot, które wyławiamy z oceanów, się jakby umiera jakby bez powodu. Po prostu wyrzuca się je. One umierają, się je wyrzuca. To jest jakieś 28 bilionów kilo. Każdego roku więc te 28 bilionów kilo to jest po prostu istoty, które zginęły i które się po prostu które wyrzucono z powrotem do morza, do wody. To jest naprawdę bardzo przerażająca liczba. Ale w tym jeszcze wchodzą, do tego trzeba doliczyć jeszcze krewetki, małże i różne inne owoce morza. Teraz kolejne dane dotyczą lasów. Wygląda na to, że hodowla zwierząt, szczególnie bydła, spowodowała zniszczenie 91% lasów Amazonii. To jest jakby, czy był największy las na świecie, tak? Największa dżungla na świecie. Więc większość wycinki tego lasu ten las wycina się głównie po to, aby stworzyć pastwiska dla hodowli zwierząt. Mówi się, że akr czy dwa w każdej chwili, w każdej sekundzie jakby tracimy akr lasu amazońskiego. Aby utrzymać takie zwierzęta, musimy je czymś karmić, tak? Więc tworzymy nie tylko pastwiska dla nich, ale również pola, na których hoduje się na przykład soję, którą karmi się później te zwierzęta. Więc to wszystko bardzo wiele lasów niszczy się właśnie w tym celu.
Więc ta hodowla zwierząt, robimy miejsce jakby na pola dla zwierząt i na hodowlę roślin, którymi karmi się później te zwierzęta. I to wszystko powoduje olbrzymią wycinkę lasów. W ten sposób giną różne gatunki roślin i zwierząt i insektów, które w tych lasach żyją. Do tej pory już 137 gatunków, takich gatunków, nie, każdego dnia 137 gatunków roślin i zwierząt ginie. To tak jakby cały naród tybetański wyginął w ten sposób. I to wszystko po to, by rozwijać hodowlę zwierząt. 136 milionów hektarów lasów już w ten sposób zniszczono. Dlatego więc możemy na to spojrzeć z wielu różnych, z różnej perspektywy, tak? Jakby w Himalajach jakby hoduje się zwierzęta w taki bardzo tradycyjny sposób. Ale tutaj nie mówimy o takiej wolnej hodowli, gdzie zwierzęta sobie po prostu chodzą po polu. Tutaj mówimy o wielkim biznesie i o trzymaniu zwierząt wielkiej ilości zwierząt w strasznych warunkach. To jest po prostu wielki biznes. To jest najzwyczajniej w świecie tylko i wyłącznie robienie biznesu. W tradycyjny sposób, taki jak nadal się to odbywa w Himalajach czy w Tybecie, był bardzo, bardzo ludzki. W Tybecie zwierzęta są naprawdę świetnie sobie radzą. Kiedy patrzymy na te zwierzęta, które tam się pojawiają, to tak jakby to w porównaniu z tym, co się teraz dzieje na zachodzie, to tak jakby zwierzęta odrodziły się w jakiejś czystej krainie, w niebie. Mają po prostu wspaniałe warunki, chodzą sobie po polu, jedzą trawkę i to wszystko. Prawda? W Tybecie czy w Himalajach nie tworzy się takich fabryk produkujących mięso, by sprzedać wielkiej ilości ludzi. Do tego jeszcze nie doszło, ale na zachodzie do tego doszło. W Tybecie, kiedy zabijało się zwierzęta raz w roku, na przykład rodzina zabijała jednego jaka i żyła jakby z tego mięsa przez cały rok. Dostarczała na cały rok. Natomiast teraz mówimy o biznesie produkującym mięso, o ludziach, którzy myślą tylko o tym, jak oszczędzić pieniądze, jak zarobić więcej pieniędzy i tak dalej. Nikt nie myśli o zwierzętach. Więc wykorzystuje się różne metody, aby jakby zwiększyć produkcję tego mięsa. I jest to dużo bardziej niebezpieczne i dużo bardziej szkodliwe niż tradycyjna hodowla zwierząt. W dzisiejszych czasach na świecie rozwija się ten ruch wegetariański. Mamy również są ludzie, którzy nie są wegetarianami i są ludzie, którzy są weganami, którzy nie jedzą również
produktów mlecznych, żadnych produktów, które pochodzą od zwierząt. Dla mnie bycie weganinem byłoby bardzo trudno, gdybym nie mógł pić mleka i nie mógł jeść jogurtu. Byłoby to dość trudno. Byłoby dość trudne. Są ludzie, którzy nawet nie jedzą miodu, bo on pochodzi od zwierząt. Więc dlatego rozróżnia się wegan od wegetarian. Właśnie ktoś, kto Więc, więc weganie nie jedzą nic, co wiąże się z hodowlą zwierząt, cokolwiek pochodzi od zwierząt. Więc naukowcy policzyli, że jeden człowiek, który jest weganinem, może obniżyć jakby 5000 litrów wody, 20 kg ziarna, 30 hektarów lasu, 9 kg emisji dwutlenku węgla i dzięki temu też chroni życie jednego zwierzęcia. 야나 위겐 제발 믹스해도 위겐 제발 때네 아니 니마를 야 정불리야 리게세는 장 Dwutlenek węgla jest bardzo szkodliwy dla środowiska i tworzy efekt cieplarniany, więc jest to bardzo, bardzo ważne, aby ograniczać emisję dwutlenku węgla. Więc pomyślcie sobie, ile pożytku każdego dnia przynosi się poprzez bycie weganinem. Więc robimy bardzo wiele rzeczy, ograniczamy wodę, segregujemy nasze śmieci i różne inne rzeczy, ale pomyślmy sobie, że samo bycie weganinem przynosi dużo więcej pożytków niż te wszystkie rzeczy, które robimy na co dzień. Więc różne Każda osoba podejmuje różne decyzje, tak? Co robić, co nie robić, jak żyć, jak nie żyć. Te wszystkie nasze wybory jakby robią wielką różnicę. To wszystko wielu ludzi w różnych krajach na świecie tłumaczy, że jedzenie mięsa jest bardzo ważne, bo to zapewnia siłę fizyczną. Jeżeli nie będziesz jadł mięsa, ci ludzie mówią, że nie będziesz miał mięsa, to słabniesz, to nie będziesz miał dość siły, to podupadniesz na zdrowiu. Ale z drugiej strony ostatnio wielu naukowców i wielu lekarzy prowadzi różne badania nad dietą wegetariańską. Również prowadzi różnych sportowców, którzy odnoszą wspaniałe wyniki sportowe, chociaż nie jedzą mięsa. Więc jakby to wszystkie rezultaty tych badań jakby zaprzeczają temu twierdzeniu, że jedzenie mięsa jest potrzebne do zdrowia, na zdrowie. Na przykład
W 2018 roku powstał taki film dokumentalny, który się nazywa The Game Changers. No, ja potem dam link do tego filmu. Więc w tym filmie dokumentalnym mówi się o rezultatach różnych badań tych naukowców. Mówi się o to, jak dieta wegetariańska wpływa na nasze zdrowie, na nasze serce, na rozwój raka i tak dalej. Oni pokazują, że jedzenie mięsa, czy też jedzenie mięsa z tych różnych fabryk mięsa, to tak można to nazwać, powoduje zwiększone ryzyko różnego rodzaju zapaleń, chorób serca, raka. Dieta wegetariańska zmniejsza to ryzyko powstania tego rodzaju chorób. Również dieta wegetariańska sprawia, że nasz mózg lepiej pracuje. Na przykład w tym filmie też mówi się o tym, że w starożytnym Rzymie wielu wojowników było wegetarianami i że byli oni naprawdę niezwyciężeni. To byli różni na przykład gladiatorzy, tak? Bo bardzo, bardzo silni ludzie. Wielu z nich nie jadło mięsa, było wegetarianami. I dzięki tej diecie wegetariańskiej stali się bardzo silni i bardzo, bardzo tacy właśnie niezwyciężeni. Nikt nie był w stanie ich pobić. Poza tym, bo wystarczy spojrzeć na takie wielkie, silne zwierzęta jak bawoły, jak wielkie goryle. One nie jedzą mięsa i żywią się tylko i wyłącznie roślinami, tak? Są wegetarianami, a mimo wszystko rosną duże i silne. To są bardzo silne. Nie, mówi się nawet, że ktoś jest taki silny jak wół, tak? Ale wół nie je mięsa. Wół żywi się tylko i wyłącznie, ma dietę wyłącznie roślinną. Mówi się, że jak nie będziemy jedli mięsa, to skąd weźmiemy swoje białko? Skąd w naszym pożywieniu skąd będziemy brać białko, które jest potrzebne? Całe białko, które jedzą woły czy goryle, bierze się z roślin. Więc jest to dieta roślinna może być bardzo dobra i bo może być bardzo dobrym źródłem białka. Może być bardzo pożywna. Również w tym filmie naukowcy rozmawiają czy też twórcy filmu rozmawiają z sportowcami takimi jak Scott Jurek, który był wielkim biegaczem maratonów i on zawsze był wegetarianinem. Również na przykład Carl Lewis, który wygrał 9 złotych medali olimpijskich w bieganiu w latach 84-96 i robił to będąc wegetarianinem. I w wieku 30 lat mówiono, że był najsilniejszym człowiekiem na świecie. Również inni sportowcy, takich jak Kendrick James Farris.
Więc, więc to był taki biegacz, który jako pierwszy przekroczył tą barierę 10 sekund na 100 metrów, na 100 metrów w bieganiu. Albo był inny sportowiec, który podnosił ciężary. On również był wegetarianinem i również zdobywał medale na olimpiadach. Więc tutaj nie chodzi o jakiś tam jogging w parku, tylko to byli profesjonalni sportowcy, którzy zwyciężali i osiągali tego rodzaju rezultaty w sporcie właśnie, więc oni twierdzili, że jedzenie mięsa zaburzyłoby ich krążenie krwi, spowolniłoby krążenie krwi. I jakby, więc dzięki diecie wegetariańskiej oni byli silniejsi, gdyż ich arterie i żyły były mocniejsze. Więc jakby cały ten film jakby zaprzecza temu twierdzeniu, że niejedzenie mięsa spowoduje, że będziemy słabi i podupadniemy na zdrowiu. Prawda jest taka, że ludzie, którzy żyją z produkcji mięsa, reklamują go w taki sposób i starają się nas zastraszyć. A wielu ludzi po prostu wierzy w to, co oni mówią i nie chce jakby zmienić swoich nawyków, ale to wszystko szarlataneria. To jest tak, jakbyśmy podlegali praniu mózgu przez tych wszystkich reklamodawców i ludzi, którzy żyją z biznesu mięsnego. Nie musimy jeść mięsa po to, by być silni i zdrowi. I jeżeli nie możemy jakby ślepo podążać za tym, co inni ludzie mówią. Co chwilę widzimy jakieś różne reklamy, prawda? O, tutaj coś się fajnego pojawia. O, chciałbym coś takiego mieć. O, jak będę miał coś takiego, to będę jakąś inną osobą, prawda? To będę robił wspaniałe wrażenie, jak będę to miał i wszyscy będą na mnie patrzyli z podziwem. Więc tak jak mówiłem już o tym motocyklu, który jakby wznosił się w górę, w powietrze i reklamy pokazują to, jak ten motocykl wznosi się w górę. To jest oczywiście tworzenie iluzji w ludziach. To jest jakby granie na ich naiwności, na ich Buddha nauczał dharmy i kiedy zobaczył potrzeby ludzi, i podobnie ci ludzie w biznesie też tak badają bardzo dobrze potrzeby ludzi i ich różne inklinacje, słabości i tak dalej i tworzą te różne plany marketingowe zgodnie z tymi właściwościami, jakby tymi rezultatami swoich badań, więc naprawdę Więc w zasadzie za każdym razem, gdy otwieramy jakąś stronę internetową, to dajemy się ogłupiać tym wszystkim reklamom i tym wszystkim zachętom. To się dzieje cały czas. Więc musimy być troszkę bardziej sprytni, musimy być troszkę bardziej
Musimy sami myśleć o tym, zastanawiać się, co jest nam potrzebne, co jest nam niepotrzebne, co warto mieć, czego nie warto mieć. Musimy korzystać ze swojej inteligencji, ze swojego rozumu. Trzeba cały czas o tym pamiętać w dzisiejszych czasach. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, rzucanie jedzenia mięsa, wielu ludzi mówi, o ja nie mogę tego zrobić. Dla niektórych to jest to bardzo trudne. Nie, ale nie trzeba się tym zamartwiać. Kiedy ja mówię, że dlaczego ważne jest niejedzenie mięsa, dlaczego lepiej nie jeść mięsa a niektórzy mówią, niektórzy zaczynają, dla niektórych jest to problem, no bo oni nie mogą zrezygnować z mięsa, a Karmapa powiedział, że nie wolno jeść mięsa i robi się dla nich robi się z tego wielki problem. Ale mi nie o to chodzi, to nie jest moją intencją. Więc ja dlatego nie mówię o tym zbyt często, mówię tylko od czasu do czasu. Ale nigdy nie mam zamiaru krytykować ludzi, że ludzie, którzy jedzą mięsa, są straszni i że w ogóle nie będziecie moimi uczniami, jak nie będziecie jeść mięsa i tak dalej. Przede wszystkim nie musicie, po prostu przestańcie jeść mięso na tyle, na ile możecie. Jeżeli możecie na przykład tylko zredukować jedzenie mięsa, to też jest dobre. Jeżeli możecie nie jeść mięsa tylko w określone dni, czy przez określony czas, to też jest dobrze. Każdy wysiłek jest dobry, ale to nie znaczy, że do końca macie przysiąc teraz, że do końca życia nie będziecie jeść mięsa. To nie o to mi chodzi. Uważam, że ważne jest po prostu ograniczanie jedzenia mięsa. To już jest bardzo dobre. Szczególnie dla ludzi w Tybecie jest to bardzo trudne. Byłoby to bardzo trudne. W Tybecie Lamowie mówią, okej, no jeżeli nie będziecie jeść mięsa, to skąd będziecie, to skąd, to jak będziecie się żywić? W Tybecie jest to dość trudne. Kiedy ludzie też uważają, że to jest dość trudne, bo kiedy przestajemy jeść mięso, to musimy uważać, to musimy szukać różnych innych źródeł pożywienia i różnych innych źródeł białka i tak dalej. Więc normalnie, to znaczy, że co? Że normalnie nie dbaliśmy o to, co jedliśmy, po prostu wrzucaliśmy jakieś mięso i to wszystko i nie zastanawialiśmy się nad tym, czy to jest pożywne, czy to jest niepożywne, zdrowe, niezdrowe. Czy niektórzy się boją tego, że muszą jakby podjąć, nie jedząc mięsa, muszą podjąć wysiłek, by się zacząć nad tym zastanawiać, ale to jest... Na przykład ja teraz, kiedy nie jem mięsa, to faktycznie zaczynam studiować, zaczynam się jakby badać ten temat, zaczynam studiować jakby pożywność różnych składników, zaczynam sam gotować, patrzeć, co jest bardziej zdrowe i ile jest białka w tym czym takim. Jeżeli wrócę do Indii, zobaczymy, ja się teraz tak tego wyuczyłem, że jak wrócę do Indii, to będę mógł podyskutować z tymi kucharzami w klasztorach. Zobaczymy, kto się lepiej teraz zna na tym.
Bo czasami jest tak, że jak się nad tym w ogóle nie zastanawiamy, to po prostu wypełniamy swój żołądek czymkolwiek, tak? Ale to nie o to chodzi. Powinniśmy zawsze się zastanawiać nad tym, co jest nie tylko nad tym, co jest smaczne, ale też nad tym, co jest pożywne. Więc samo niejedzenie mięsa, więc często niejedzenie mięsa zmusza ludzi do tego, żeby się zaczęli nad tym zastanawiać. Na przykład ja nie jem mięsa już jakieś 10 lat i nie czuję żadnej różnicy jakby w ciele, że coś się ze mną stało, że osłabłem, że zacząłem na coś chorować z tego powodu. Nie, poza tym gotowanie wegetariańskich posiłków też nie jest jakieś bardzo skomplikowane. Nie chodzi o to, aby robić czegoś bardzo skomplikowanego i czasochłonnego. Można robić proste, pożywne posiłki. Więc to ważne jest, aby o tym pamiętać. Więc kiedy mówimy o niejedzeniu mięsa i o jedzeniu czy niejedzeniu mięsa, nie chodzi o to, aby się tym zadręczać. Jeżeli jest to możliwe, to trzeba przemyśleć sobie to, co chcemy zrobić, wyobrazić to sobie, a potem wprowadzić w życie w taki sposób, który będzie dla nas komfortowy. Nie musimy od razu rzucać się na głęboką wodę i przewracać swoje życie do góry nogami. Nie o to chodzi. Tylko dlatego, że guru tak powiedział i martwić się tym, że nie możemy zrobić tego, co guru przykazał. To naprawdę nie o to chodzi. Więc na tym kończymy dzisiaj.